blessing oldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy blessing oldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr dy gyffyrddiad di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr iachau calonnau ni, addolaf di, addolaf di. Yma nawr ti'n newid mywyd i, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn pyr o'n nghalon fi, addolaf di, addolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithiau, golau'n yswygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw
A Cersalem, siwr i chi bore yma. Bore nawr! Diolch fawr iawn, Robin. So, croeso cynnes i bawb i Cersalem bore yma. Croeso i ffrindiau hen a newydd. Croeso i bobl sy'n byw yn lleol a pobl sydd wedi teithio yn bell i fod efo ni bore yma. Falle bod chi wedi sylwi bod y gwasanaeth bore yma yn wasanaeth chydig bach gwahanol i'r arfer oherwydd fod y pwll ar agor. A da ni yn disgwyl mlaen i dystio i fedydd cynnan, neu cydge, ynde, fel mae'r teulu ni'n nabod o, nes ymlaen. So, cyn bod fi'n mynd ymlaen, mae yna jyst chydig o gyhoeddiadau, na i wneud nhw nawr i gael nhw allan o'r ffordd. So, heno yn Cari Cersalem, dwi'n meddwl mae'r arlwy ydy fod Lydia mynd i gael ei chyfweld a rhannu i stori. So, da ni'n disgwyl mlaen yn fawr i hynna. So, mae hynna am 6 o'r gloch heno yma yn y capel. Wedyn, nos, mae cyfarfodydd canol yr wythnos yr un peth ag arfer, a cofiwch hefyd am y gofod gweddi sydd yma pob nos Fercher am 6:07 rhwng 9 a'r Pentecost. Hefyd, cofiwch hefyd mai heddiw yw'r diwrnod ola i enwebu pobl i gael ei ystyried a gweddio gwasanaethu ar dîm arwain yr eglwys. Felly, i chi sy'n eisiau neud drwy ddarn o bapur, mae'r bocs coch ar y bwrdd ar y cefn, neu e-bostiwch arwel erbyn diwedd y dydd. Ac i ni gyd yn dymuno'n dda i arwel sy'n yn anffodus wedi wneud newid i'w gefn eto. Felly dyw e ddim yn gallu bod gyda ni bore yma, ond gobeithio bod ti'n gwylio adra arwel. Ond da ni'n dymuno'n dda i arwel a gobeithio bydd o nôl ar ei draed ag efo ni yn fuan. Yr un coeddiad arall wythnos yma hefyd, mae rhai ohonoch chi yn adnabod Rhodri Glyn, ffrind i ni, sydd wedi pregethu yma o bryd i'w gilydd ac yn ffrind da iawn i fi a Menna. Wel, mae Rhodri yn cael ei sefydlu'n weinidog yn Capel y Ffynon Bangor am 2 o'r gloch dydd Sadwrn nesaf. Felly dwi'n bwriadu mynd, os oes unrhyw un arall sy'n adnabod Rhodri ac yn dymuno dod, mae yna groeso cynnes. Mae hwnna am 2 o'r gloch yn capel, bod yna'n cael ei sefydlu'n Capel y Ffynon, mae'r gwasanaeth yn Capel Ebenezer yn Bangor am 2 o'r gloch dydd Sadwrn nesaf. Hynny yw, dydd Sadwrn sy'n dod. Wedyn, dydd Sul nesaf, Hannah fydd yn pregethu yn gwasanaeth y bore. A wedyn, yr cyhoeddiad arall, so mae hwn yn gyhoeddiad sy'n edrych ymlaen chydig wythnosau. Dydd Sadwrn olaf y mis, so dydd Sadwrn y 7 ar 20, mae yna weithdy yn digwydd yma yn edrych ar freuddwydion. Dyw e ddim yn bwnc, da ni fel Cristnogion yn ystyried yn aml iawn, ond mae yna weithdy'n digwydd yma yn edrych ar seiliau Beiblaidd, breuddwydion a'i lle nhw yn bywyd ysbrydol ni heddiw. So mae hwnna'n digwydd yma yn Cersalem, ond mae yn ddigwyddiad, mae yna groes gynnes i unrhyw un ddod, ond mae yn ddigwyddiad mae'n cofrestru ymlaen llaw iddo fe. Felly, siaradwch efo Jan ynglyn â sut mae gwneud hynny ac yn y blaen. So, newn ni blygu pen nawr mewn gerweddi a wedyn gewn ni ddechrau addoli gyda'n gilydd. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y diwrnod yma. Da ni'n diolch fod y greadigaeth yn cyhoeddi dy ogoniant ti. Ond yn arbennig, da ni'n diolch bod ti wedi dangos dy hun i ni'n fwyaf cryf yn dy fab Iesu Grist. A da ni'n diolch fod Iesu Grist wedi'n caru ni, wedi rhoi maddeuant i ni, o wedi'n prynu ni. A bydd efo ni bore yma wrth i ni addoli ti, y Duw sydd o'n plaid, y Duw sydd yn derbyn ni, y Duw sydd yn caru ni. Ac ni'n diolch yn arbennig am yr achlysur hwn, lle ni'n gallu tystio fod yr hen efengil yma yn wir i un sydd o'n plith ni, yn cynnan yn ei fedydd heddiw. Felly, o Dduw Dad, anfon dy ysbryd glân i fywiogi a rhoi bywyd i'n addoliad a'n hoedfa ni efo'n gilydd heddiw. Yn enw Iesu. Amen.
Amen. Iawn, so bore yma, da ni am ddathlu brenin brenhinoedd, arglwyddi, a ffrind a brawd, sef Iesu. So, dwi eisiau chydig o help efo rhythm section, please. So, mae pwy bynnag sy'n eisiau... Oh, come on. Ddim just plant. Ydych chi'n swil iawn? Great, gadewch i ni sefyll efo'n gilydd. O dewch i ganu yn llawen, o dewch i floeddio ein moliant i'r graig sydd ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Dwi'n dod i ganu yn llawen, dwi'n dod i floeddio fy moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i. O dewch i ganu yn llawen, o dewch i floeddio ein moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Dwi'n dod i ganu yn llawen, dwi'n dod i floeddio fy moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Ti'n codi fy mhen, dim cywilydd na bai, fy'n rhyddhau o gaeth ddiwedd i fyw bywyd llaw. Dwi'n dewis dy ddilyn o Dduw fy nhrhain, rhoi fy mywyd yn llwyr i ti. Dwi o dewch i ganu yn llawen, o dewch i floeddio ein moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Dwi'n dod i ganu yn llawen, dwi'n dod i floeddio fy moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Ti'n codi fy mhen, dim cywilydd na bai, fy'n rhyddhau o gaeth ddiwedd i fyw bywyd llaw. Dwi'n dewis dy ddilyn o Dduw fy nhrhain, rhoi fy mywyd yn llwyr i ti. Dwi'n dod i ganu yn llawen, dwi'n dod i floeddio fy moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sydd mor dda i ni. Ac o llawen hawn, des i faddeuad llawn, o llawen hawn,
maddeuant ganddo bydd byddwydd gydag hanesyddol yw y dydd, trechwyd angau ti a chybod fi, canwn glod Iesu sydd yn fyw. Croes Calfari ar ôl gofwan, hyd y diwedd ni llais popeth i'n canwn glod Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw. Wrth i'n sefyll ger ei fron, mewn i'w bresenoldeb hyfryd fi a Iesu, Iesu Grist am ni. Llawen ddydd Iesu plir, y byd a'i boen a'i brysur ddod i ben, canwch glod Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw. Ac o llawen hawn, ges i faddeuant llawn o llawen hawn, maddeuant ganddo bydd byddwydd gydag ac o dedwydd fydd sy'n dod, cronydd o'r glod, a mi ddo fach i fi ac o dedwydd fydd sy'n dod, cronydd o'r glod, ac o llawen hawn, ges i faddeuant llawn o llawen hawn, maddeuant ganddo bydd byddwydd gydag Iawn, felly y darn o'r Beibl da ni'n mynd i edrych arno efo'n gilydd bore yma ydy Efengyl Luc pennod 5 adnodau 1 i 11. A mae yna daflen weithgareddau i'r plant sydd hefyd yn edrych ar yr hanes yma efo'n gilydd bore yma. So da ni'n mynd i ddarllen Efengyl Luc pennod 5 adnod 1 i 11. Iawn. Un diwrnod, roedd Iesu'n sefyll ar lan llyn Galilea, ac roedd tyrfa o bobl o'i gwmpas yn gwthio ymlaen i wrando ar neges Duw. Gwelodd fod 2 gwch wedi gadael ar y lan, tra oedd y pysgotwyr wrthi'n golchi eu rhwydi. Aeth i mewn un o'r cychod a gofyn i Simon y perchennog ei wthio allan ychydig oddi wrth y lan. Yna eisteddodd a dechrau dysgu'r bobl o'r cwch. Pan oedd wedi gorffen siarad, dwedodd wrth Simon, dos â'r cwch allan lle mae'r dŵr yn ddwfn a gochwn y rhwydi i ti gael dalfa o bysgod.
Meistr, meddai Seimon wrtho, buon ni'n gweithio'n galed drwy'r nos neithiwr heb ddal dim byd, ond amai ti sy'n gofyn gollyngai y rhwydi. Dyna wnaethon nhw, a dyma nhw'n dal cymaint o bysgod nes i'r rhwydi ddechrau rhwygo. Dyma nhw'n galw ar eu partneriaid yn y cwch arall i ddod i'w helpu. Pan ddaeth yr rheini, cafodd y ddau gwch eu llenwi a chymaint o bysgod nes ei bod bron a suddo. Pan welodd Seimon Pedr beth oedd wedi digwydd, syrthiodd ar ei luniau o flaen Iesu a dweud, dos i ffwrdd oddi wrtha i arglwydd. Dwi'n ormod o bechadur. Roedd Seimon a'i gydweithwyr wedi dychryn wrth weld faint o bysgod gafodd ei dal. Ac felly hefyd partneriaid Seimon, Iago ac Ioan, meibion Zebedeus. Dyma Iesu'n dweud o Seimon, paid bod ofn. O hyn ymlaen, bydde di'n dal pobl yn lle pysgod. Felly, ar ôl llusgo i cychod i'r lan, dyma nhw'n gadael popeth i fynd ar ei ôl. Hanes hyfryd o'r Beibl sy'n sôn am Iesu yn galw rhai o'i ddisgyblion cyntaf. Mae'r digwyddiad yma'n digwydd wrth lyn Galilea. A mae'n amlwg bod nhw'n cael rhywfaint o drafferthion be fydden ni'n galw yn crowd control. Falle bod chi wedi gweld heddlu Llundain yn stryglio bach efo crowd control pen wythnos yma. Wel, oedd yna drafferthion crowd control wrth lyn Galilea i weld brenin gwahanol, i weld brenin uwch. Ond Iesu'n penderfynu, wel, mae yna ddau gwch yna. A i ar y cychod i gwthio nhw allan rhywfaint. A mewn ffordd mae Iesu yn creu pulpud i hun allan o'r cychod yma. Ac ar ôl gorffen siarad, mae'n gofyn i Seimon Pedr fynd â'r cwch allan a gollwn y rhwydi. A mae'n Seimon Pedr yn dweud wrtho fe, wel, sy'n pwynt i ni olchyn y rhwydi. Ni di bod yn pysgota yma trwy'r nos, ni'n gwybod be ni'n neud. Felly pwy wyt ti yn deitha ni sy'n mae pysgota? Ni sy'n dallt y busnes. Ond mae Iesu'n mynnu bod nhw yn gollwn y rhwydi. Ac mawr syndod i Seimon Pedr, ar ôl gollwn y rhwydi, maen nhw'n dal llwyth o bysgod. Gymaint o bysgod nes bod y cwch bron a suddo. A mewn ymateb, mae Pedr yn dweud y geiriau yma. Mae wedi dychryn, dos i ffwrdd oddi wrtha i arglwydd. Dwi'n ormod o bechadur. Na ymateb diddorol, ynddo fe? Ond ymateb sy'n dweud rhai pethau pwysig iawn wrtho ni bore yma. I ddechrau, mae Seimon Pedr yn cydnabod Iesu fel arglwydd. A mae e'n dod i'r casiad yna yn rhannol achos be mae Iesu wedi dweud, ond hefyd be mae e wedi gweld. Mae e'n gweld gwyrth yn cymryd lle. Mae e'n gweld yr annisgwyl yn cymryd lle. A dim ond Duw, dim ond arglwydd sy'n gallu newid stori mewn ffordd dramatig a hyn. Ond i fod wedi adnabod Iesu fel arglwydd, mae'n dweud wrth Iesu fynd i ffwrdd. A rheswm pan bod e'n dweud wrth Iesu fynd i ffwrdd yw achos oedd e'n teimlo bod e'n ormod o bechadur i gael bod ym mhresenoldeb Iesu, i gael bod ym mhresenoldeb yr arglwydd. Oedd e'n teimlo yn anheilwng, neu fel bydden nhw'n dweud yn Saesneg, unworthy i gael bod ym mhresenoldeb Iesu. Nawr, mae hwn yn gofyn cwestiwn diddorol iawn, sef pa fath o bobl mae Iesu yn ei galw a'i derbyn? So, oedd Pedr yn meddwl bod dim hawl gyda fe. Oedd Pedr yn meddwl bod e'n anheilwng am gael dod mewn i bresenoldeb Iesu. Wel, beth i ni'n gweld fan hyn, wrth Iesu alw'r disgyblion cyntaf, yw fod yna groeso i bob teip. Yna groeso i bawb.
A mae Iesu trwy hanes wedi bod yn galw pobl i'w ddilyn a bore yma, da ni'n gallu tystio o leiaf bod Iesu wedi galw Cynanglyn. A bod Cynanglyn wedi ymateb i'r alwad yna, i ddilyn Iesu. So, da ni wedi sefydlu fod Iesu'n galw pobl efo gwallte coch. Neu barf coch, o leia. Ond o ddifri am eiliad. Y broblem sydd gan Seimon Pedr fan hyn yw, oedd e'n ymwybodol fod e ddim yn berffaith, oedd e'n ymwybodol fod e'n bechader, ac oherwydd hynny, oedd e ddim yn meddwl bod hawl gyda fe ddod yn ddisgybl i Iesu. Ond mae'r hanes yma'n dysgu ni ddim jyst fod Iesu'n gadael i bechaduriaid i ddilyn ond mae Iesu yn galw ar bechaduriaid i'w ddilyn Hynny yw, dydy Iesu ddim jyst yn goddef ni, mae e wedi wneud ffordd i'n derbyn ni. Chybod, weithiau, mae yna bobl does, da ni'n ei goddef nhw. Ond nid dyna sy'n mae efo Iesu a ni. Dyw e ddim jyst yn goddef ni, mae o isio ni. Mae o eisiau ni fod yn ddisgyblion iddo fo. Mae o eisiau yn gwahodd ni i mewn i'w deyrnasau. Mae Iesu'n galw pobl fel Seimon Pedr, pobl fel Cynanglyn, a pobl fel chi a fi. Nawr, falle bod rhai ohonoch chi yma bore yma, beth yw'r busnes pechaduriaid yma? Pan mae'r Beibl yn siarad am bechaduriaid, dyw e ddim o rheidrwydd yn siarad am lofruddion, ddim o rheidrwydd yn siarad am ladron, neu pobl sydd wedi cael eu hunain ar dudalen flaen y tabloids am ryw scandal. Mae e'n siarad am y gwirionedd yna fod yna rhywbeth toredig yn rhan o gymeriad pob un ohono ni. Oherwydd fod yna rhywbeth toredig yn y byd yn gyffredinol. Ac un ffordd o ddeall pechod yw gweld e fel rhywbeth o felltith neu rhywbeth o salwch sydd wedi dod mewn i'r byd, wedi syrthio ar y byd a wedi effeithio pob un ohono ni mewn rhyw ffordd ac yn aml mewn ffordd wahanol. Achos da ni gyd yn ymwybodol dydam fod yn perthnasau ni wedi torri mewn rhyw ffordd yn dydam. Chybod, mae'n perthynas ni gyda yn hunan, gyda'n hynaniaeth ni weithiau wedi torri, mae'n perthynas ni gyda pobl eraill yn gallu torri, mae'n perthynas ni efo creadigaeth wedi dorri. A dyna un ffordd o ddeall pechod. Ac o'n i'n darllen llyfr yn ddiweddar gan yr awdur a'r colofnydd Giles Fraser. Oedd yn esbonio pechod fel hyn. Human beings are fundamentally broken. In other words, sin is not some secret shame, but a feature of our common humanity. Original sin is badly named. It really should be called unoriginal sin, because it is part of all of us. Felly oedd Seimon Pedr oedd yn ymwybodol iawn o'i bechod. A dwi ddim yn siarad am bechod bore yma mwyn wneud unrhyw un deimlo'n euog. Ond yn hytrach, dwi'n siarad am bechod mwyn i ni ddeall y rhan yna ohono ni sy'n doredig. Y rhan yna ohono ni sydd angen iachad. Y rhan yna ohono ni mae Iesu yn cynnig delio gyda fe a'i drwsio a iachau trwy'r bywyd mae e'n rhoi i chi. A da ni'n tystio bore yma i fedydd cynnan, da ni'n tystio i un sydd wedi agor y hun i dderbyn y myddeiant a'r iachad mae Iesu yn rhoi i ni am yr elfen yna ohono ni sydd yn doredig. Nawr falle oedd Seimon Pedr ddim eisiau troi at Iesu, achos oedd e'n meddwl, wel, well i fi sortio mywyd allan cyn troi at Iesu. Ond mae Iesu'n derbyn ni jyst fel yda ni. Does dim rhaid i ni sortio'n bywyd allan cyn
troi at Iesu. Oherwydd troi at Iesu ydy dechrau y daith o sortio yn problemau allan. Neges yr Efengil ydy dewch fel ydych chi. Mae yna hen garol plygain, mae'n trefod sôn am garolau amser yma'r flwyddyn, mae yna hen garol plygain gan Eos Ial, sy'n mynd fel hyn. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt. I mofyn am dynoddfa fel yr wyt. Gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. A mae Cynan wedi ymateb i'r alwad yna. Mae wedi dod fel mae e. Dwi'n siŵr bysa Kim yn gallu codi ar ei thraed a dwy'n tystiolaeth yn erbyn Cynan. Fod e ddim yn berson perffaith. Fod yna dal feie yn ei fywyd e. Ond y pwynt ydy, mae e'n dod fel mae o flaen Iesu sy'n ei dderbyn o fel mae sy'n cynnig maddeuant am bob bai a sy'n cynnig i ysbryd glân i droi am berson newydd. Mae Iesu wedyn yn dweud yn yr hanes o Seimon Pedr, paid bod ofn. O hyn ymlaen byddu dyn dal pobl yn lle pysgod, neu dewch ar fy ôl i ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. So mae Iesu yn rhoi galwad i Seimon Pedr. Mae'n dweud, wel, ti di wneud busnes o ddal pysgod, nawr ti'n mynd i ddal dynion. Nawr, nid rhyw fath o tybod fel yr child catcher yna yn yr ffilm Llawer Dydd ydy hwn. Ond delwedd yma, sef bod Iesu'n galw Seimon Pedr i fod yn un sy'n dangos Iesu i bobl eraill. Ac wrth i ni ddathlu bedydd Cynan yma, mae yna siars i Cynan hefyd yn does, mae yna alwad. Dydy Iesu ddim yn galw ni roi ffydd ynddo fe jyst i ni deimlo chydig bach yn well. Mae e'n galw ni mwyn i ni wedyn fod yn bobl a'ch ddangos a sôn am gariad Crist wrth eraill. A dwi'n gwybod amdano chi, ond da ni'n byw yn dydan mewn oes, mewn gymdeithas sydd angen clywed mwy am gariad Iesu Grist. Da ni'n byw mewn diwylliant caled iawn, da ni'n byw mewn gymdeithas eitha diobaith, da ni'n byw mewn oes sy'n mynnu perffeithrwydd ond yn cynnig dim maddeuant. Da ni angen mwy o Iesu a be mae Iesu yn sefyll drosto fe a be mae Iesu yn bod i ni. So dyna o'n i jyst isio rhannu gyda chi bore yma. Mae Seimon Pedr yn ymateb i'r alwad yma i fod yn ddisgybl i Iesu. A mae e jyst yn fraint i bob un ohono ni fod yma bore yma i dystio fod Iesu dal yn galw disgyblion. Fod yr un Iesu sy'n cynnig iachad a maddeuant i Seimon Pedr, yn cynnig iachad a maddeuant i bobl heddiw. A mae o wir yn fraint i ni fod yma yn dystion bod hyn yn wir. Y mywyd Cynan, a mae e'n gallu bod yn wir i bawb sy'n ymateb i gariad a'r alwad i fod yn ddisgybl i Iesu heddiw. Nawr, cyn i ni symud ymlaen i Cynan a Kim rannu gair, da ni'n mynd i ganu emyn arall gyda'n gilydd nawr, a mae hwn yn emyn mae Cynan ei hun wedi dewis ar gyfer y gwasanaeth bore yma. A mae'r emyn yn sôn am y reality yn bod ni'n byw mewn byd sydd yn siglo dan yn traed weithiau. A pa mae pethau yn mor gyfnewidiol mewn bywyd, pa mae pethau newid mor sydyn mewn bywyd, mae'n anodd gwybod be allwn ni ddal gafel ynddo. Ond mae'r emyn yma'n atgoffa ni fod yna un, Iesu Grist, sy'n dal ni trwy holl stormydd bywyd, pa mae popeth arall i weld fel bod yn siglo. Gen i godi ar yn traed i addoli. Fy Iesu bendigedig, unigwm ni fenaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llusg i'r lan, a thro'r
gwledig beddau'r byd, ysgwyd mae y tir o darnaf, darnau'n cwmpo i lawr o hyd, ond os caf yn rhoi di sengi yn y dymysl fawr am chwydd, a dragwyddol graig yr oesoedd, dyna fan a sigla fi. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rhain i y brynhawn. Pwyso'r eilwaith ar gyfeillion, pwythau'n colli'n fian iawn. Pwyso'r hawrfyd hwn o'n siglo, brofi'n fi a newid byd. Pwyso'r Iesu dyma gryfder, sydd yn dal y pwysau i gyd. Wel, mewn munud nawr, mae Cynan mynd i ddofynu rhannu rhywfaint o'i stori ffydd. A wedyn fydd Kim hefyd yn rhannu gair hefyd, oherwydd wrth fedyddio Cynan, da ni hefyd mynd i dderbyn y ddau ohonyn nhw'n aelodau yma yn Caersalem. Da ni'n falch iawn bod ni yma o gwbl bore yma, achos mae yna fabi ar y ffordd yn does. Ac o'n i'n falch mai bedydd nid byrth sy'n digwydd yn y pwll yma tu ôl i fi bore yma. Ond o ddifri am eiliad, Iesu Grist sydd wedi dweud, gwnewch ddisgyblion a bedyddiwch hwy yn enw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Ac fod gweithred y bedydd yn bwysig bore yma, symbol ydi o rhywbeth sy'n eisoes wedi digwydd yng nghalon Cynan, sef bod wedi cyffesu feia a wedi derbyn Iesu fel i arglwydd a'i waredwr. Felly mae'r rhan yma le mae Cynan yn dweud am ei ffydd, yr un mor bwysig mewn gwirionedd a'r dŵr ei hun. Mae'r ddau yn dod gyda'i gilydd, oherwydd da ni'n bedyddio Cynan ar sail i dystiolaeth. No pressure, Cynan. Felly, na i roi y meicroffon i Cynan. Helo. Tra ni'n eistedd fan'na, ni'n eistedd meddwl, be di'r brif neges dim os yn dod allan yn hystioeth i ydi ffyddlondeb Duw. Os ydych chi'n nabod fi, nes ydych chi ddim yn nabod fi, dwi'n dod o deulu sydd wedi cael ei magu mynd i gapel. O'n i'n mynd i gapel tan y coed yn Ceunant ac Talsarna hefyd. So dwi wedi cael nysgu yn straeon y Beibl a felly as yn ifanc ofnadwy. Ac yn deall lot o'r syniadau tu ôl hynny yn ifanc ofnadwy. Ond pan ni yn yn arddegau wedyn, nes i fynd i wersylloedd a deall be oedd arwydd y cad yr hanes bod Iesu wedi dod i'r byd yn faban bach adeg yn adolyg fel da ni'n dathlu fo. Ond y Pasg hefyd, sef y neges bod ni yn cael yn hachub drwy aberth Iesu, lle. Bod o wedi mynd drwy'r holl boen nath o fynd arno fo ar y groes i fi'n bersonol gael adnabod o, ac felly i fi gael bywyd newydd drwy asgyfodiad o hefyd, lle. So pan o'n i yn ar ardegau, o'n i'n teimlo fatha bod y mywyd i'n fywyd eitha hawdd yn tyfu fyny, yn mynd i capel dwywaith y Sul ac efo teulu oedd o'n nghwmpas i ac yn yngharu fi lot fawr, a dwi dal yn teimlo hynny, lle. Ond nes i fynd drwy brofiad eitha anodd yn yn ardegau, lle nath mam a dad wahanu, a nath y mywyd Crisnogol i bron iawn ddisgyn yn ddarna mewn un ffordd, achos o'n i'n arfer mynd i capel ar y Sul dwywaith, a wedyn yn sydyn o'n i'n mynd i capel o gwbl, oedd yn anodd ofnadwy fynd i capel ar wahanu amball waith, lle.
oherwydd anawstera a pethau anodd yn digwydd yn o'n nghwmpas i. Ac felly, yn y cyfnod yna, yr unig ac ymrodir i hefyd yn mynd i brifysgol, gen fi 3 bra mawr hefyd, a maen nhw gyd dipyn yn hyn o fi, so nath nhw i gyd hefyd mynd i brifysgol, ac felly o'n i ar ben yn hun mewn ffordd yn y mywyd ysbrydol, yn trio ffeindio'n ffordd o gwmpas, be oedd ym mherthynas i efo Iesu. So nes i, yn y cyfnod yna, pan ma'n i'n mynd i wersyll, yn yr haf, o'n i wedyn yn gorau mynd oddi ar hwnna, bob haf yn mynd oddi ar, neu dim cweith bob haf, ond yn trio mynd oddi ar be oedd ym mherthynas, be o'n i'n gwybod oedd yn cadw fi'n agos at Duw. So nes i roed y mywyd i, dwi'n teimlo, yn 16 oed i Iesu, neu i Dduw, oherwydd bod fi'n teimlo fatha bod o'n cynnal fi a bod o'n ffyddlon i fi. Bod o wedi achub fi am y pethau gwael dwi wedi wneud dros y blynyddoedd, y pethau o'n i'n ffeindio mynd yn flin, y pethau gwahanol o'n i'n teimlo, o'n i'n disgyn yn fyr o ddisgwyliad Duw yn y falle. A wedyn, yn dod at yn arwain fyny yn dilyn dod yn Gristion, dwi'n teimlo fatha bod i ffyddlondeb wedi bod yn amlwg yn y mywyd i wedyn hefyd mewn priodas efo Kim, yn y ffaith bod Siwan wedi dod yn iach i'r byd hefyd, y ffaith bod ni wedi gallu cael, bod fi wedi mynd o un swydd i llall, un ar ôl llall, y ffaith bod o wedi cynnal fi yn fy ffydd drwy'r cyfnod yma i gyd ac prynu tŷ, bob math o bethau fel, pethau bach swn i'n ystyried ella yngolwg grand scheme, pethau go iawn lle, ond yn teimlo fatha bod Duw wedi bod yn ffyddlon i fi drwy hwnna i gyd hefyd lle, ac yn ynghynnal i yn y ffydd yna sy'n gen i lle, hyd at y dydd a i ffyddlondeb yn y ffaith bod fi'n cael ymwybyddio a bod y babi ddim gweith wedi dod chwaith yn beth arall hefyd lle. Ond jyst i orffan hefyd, un peth arall swn i'n dweud ydy, o'n i'n darllen cyn ddoe, o'n i'n darllen Rhufeiniad 6 o rywun yn deitha fi i wneud hynny lle, dros yr wythnos diwetha. Ac o'n i'n darllen y darn oedd yn siarad am fedydd, mae'n sôn am bod ydyn ni felly'n gallu mynd ati i bechu drwy'n bywyd ni achos bod ni wedi cael yn achub. A mae'n dweud na, dim o gwbl, so hynna'n drychinebus i ni fynd yn erbyn be mae Duw yn gofyn ni wneud os ydi o yn yn caru ni. Bod ni technically yn ei sancteiddrwydd o'n cael gwneud hynny achos bod o wedi'n hachub ni. So yn drychinebus i ni wneud hynny, ond oedd o'n dweud, da ni'n cael yn bydyddio yng Nghrist, a nes i edrych mewn i be oedd ystyr y gair bydyddio, a cael ein overwhelmio, cael ein gorchuddio gan Grist. A dwi'n neud hwnna fel arwydd yn y dŵr yma rwan, ond mae Iesu wedi gorchuddio fi efo'i ras a'i gariad i'r pwynt lle dwi rwan isio gwneud hyn. Bod fi ddim rili licio dŵr llawer. Ond ie, so ni jyst yn gadach chi fe hwnna i orffen lle o ran yn hystiolaeth i lle. Just cael yngwrchuddio efo Iesu di'r rheswm bod fi eisiau gwneud hyn. Mae o'n golygu gymaint i fi, dwi'n fodlon bred ym hen dan dŵr. Diolch fawr iawn, Cynan. A wedyn, mae Kim yn ni ddod i rannu gair hefyd. So, dyna ni. Dwi jyst yn mynd i reid y ffôn yma achos dwi'n cweith mor dewr a Cynan yn meddwl bod fi eich neud hwn heb ffôn. A dwi wedi gwneud drwy'r data. So, jyst diolch i bob un o'n chi am ddod yma go iawn yn meddwl y byd i ni gyd. Fel teulu, bych chi wedi dod yma i ddathlu bedydd Cynan heddiw yma, da ni yn ofnadwy falch. Mae wedi bod isio'r bedydd yma ers yn hir a dwi'n just yn emotional bod o'n digwydd heddiw yma, bod babi Glyn wedi aros i mewn. Geithio ddod unrhyw bryd ar ôl y bedydd, achos dwi wedi hen flino erbyn nhw'n. Dwi wedi bod yn dod i Gersel ymwan ers degawd a Cynan ddim yn bell tu ôl i fi. Gyda'r nos ni'n dod yma gynta a dechreuodd Cynan ddod yma i'r ddwy gwasanaeth yn gynt na fi actually. Ond dwi wedi bod yn dod i'r ddau gwasanaeth a teimlo fel rhan o Gersalem swn i'n dweud ers ha 2016. Ag cyn hynna, o'n i'n cymeryd y cyfieithiad achos o'n i'n cweit yn dall beth nhw'n dweud yma. A dwi'n cofio, o'n i'n teimlo'n bach yn embarrassed achos o'n i'n mynd at arwol ac yn gofyn, gai, yna'r pethau rhaid yn clus na.
Achos o'n i jyst ddim yn dallt. A dwi'n falch nes i perseverio. Dwi'n yn gwybod os ydi o achos bod Cymraeg wedi gwella, neu da ni wedi gwneud cofio Rhys. Ond mae yna wbath wedi digwydd a da ni bellach yn gallu mynychu heb gorau gael y cyfieithiad. Ond i rai yna chi sydd yn cael y cyfieithiad, mae hynna jyst gymaint o fendith a dwi'n falch bod ni'n gallu rhoi hynna i chi. Da ni wedi cerdded trwy llawer o stages bywyd ers bod yn rhan o'r capel yma. A da ni'n teimlo fatha bod ni wedi cael ein cynnal a da ni wedi cael ein cefnogi. A mae yna un o ddau sefyllfaoedd bywyd sydd yn teimlo fatha mae hynna wedi bod yn mwy real na eraill. Da ni'n amlwg yn teimlo fatha bod ni wedi bod yn cael ein cynnal trwy'n perthynas. Da ni wedi cael ein cynnal a ein annog trwy ein prodas hefyd. A mae hwnna jyst yn un peth dwi eisiau cymryd y cyfle i ddweud diolch am achos dim bob tro ti'n cael pawb yn yr un lle. A felly jyst yn mynd yn ôl ein prodas ni ac y cyfnod cyn hynna am eiliad neu ddau. Diolch i chi gyd ddoth a jyst a cluso'r lle yma. Mopio, llofft a clirio llwch na i gyd. Dwi'n meddwl lle wedi gweld mop ers blynyddoedd cyn hynna. Nwedig y top lle. So diolch yn fawr iawn i chi y tîm ddoth a jyst helpu ni wneud hynna. Doedd y capel yma heb gael brodas yna am flynyddoedd maith cyn i ni a dwi'n meddwl mai Tracy un rhai o ffrindiau gorau ni oedd cyn ni. Felly jyst sydyn diolch yn fawr iawn am jyst bob dim natha chi yna. Lle dwi yn da? Da ni wedi gael ein cefnogi trwy'n prodas. Ond da ni fel teulu, dwi'n mynd dod o deulu Gristnogol, ond jyst un peth dwi eisiau diolch i'r cymdeithas yma hefyd sydd gen i Caersalem tra dwi'n siarad am yn heulu un bersonol ydy un o adegau lle dwi'n teimlo fatha nath Rhys ac y capel yma gefnogi ni fel teulu. Dwi eisiau deud diolch chi a dwi eisiau rhannu chdi bach am ydy adeg nath ni golli nain y dechrau lockdown. A nath Rhys ymuno fy ni cofis go iawn i gynnal anladd nain. A do nain erioed i bod yma blaen. Dwi ddim yn meddwl nain yn Gristion. A do teulu fi heb gael llawer o brofiad o bywyd Cristnogol o blaw am meddwl bod fi'n brainwashed. Ond dwi'n ddiolchgar ofnadwy bod Rhys a bod y capel yma wedi gallu cefnogi teulu fi achos oedd yn dystiolaeth anfarth. Bod Rhys wedi cynnal angladd nain lle wedi dod ar Efengil i Eglwys Llanbeblig oedd yn llawn dop yn ystod Covid, hollol yn erbyn y reola. Dwi'n meddwl o pawb 2 metres apart ar wahân. Gymaint o fedra ni ond o nain môr boblogaidd sa chi'n coelio y tystiolaeth oedd o bod Rhys wedi gallu cynrychioli ni fel eglwys a yr eglwys ehang jyst Duw yr Efengil yna yn heulu i wedi literally llenwi eglwys Llanbeblig i gyd oedd o'n orlawn a dwi ddim yn meddwl oedd hynna i fod i cael digwydd ar y pryd. Felly diolch yn fawr iawn. Mae hwnna wedi meddwl mae hwnna wedi mal llwyth i ni fel teulu. A jyst wrth i ni groesawu Siwan, wrth gwrs, y bwyd gafon ni yn ystod y cyfnod yna, yn ystod lockdown. Oedden ni pethefnos fewn i lockdown, go pobl dal yn troi fyny. Dwi'n gwybod wwan, mae'n swnio fatha peth bach, dod y bwyd pobl sydd wedi cael babis, ond ar y pryd o hynna fatha beth, oedden ni'n teimlo bendith gymaint bod ni'n methu croesawu neb i fewn a ddim rili eisiau chi ddod dim agosach na oeddach chi. Da ni ddiolchgar ofnadwy bod chi wedi gallu gwneud hynna i ni. Just, nawn ni byth yn hofio pethau bach fel yma sydd wedi digwydd a just helpu ni fagu Siwan. A un peth dwi'n clywed teulu fi'n dweud trwy'r amser ydy it takes a village to raise a family neu to raise rhywbeth, it takes a village. Ond dwi'n berson eitha ffusi pan mae'n dod i village ag y sens yna achos y ffordd ges i magu, profiadau da, profiadau drwg. Dwi ddim yn bodlon cael dwi ddim yn hawdd yn croesawu pobl i mewn i'n village ni achos dwi'n ofnadwy o conscious o pwy sy'n cael dylanwa dros Siwan a dros yn teulu ni lle. A dwi jyst yn dweud hyn o gwrdd calon fi wrth i ni croesawu babydd newydd a breuddwydio am sut fydrwn ni rhannu Iesu'n onast ac yn real yn y dre yma, yn ardal ni'n Maes Incla, un teulu, un ffrindiau a'n cymdogion. Un o bendithio mwyaf ni'n bywyd ydy village yma, chi, bob un ohonych chi. Dwi rili yn diolch i Dduw am bob un ohonych chi a jyst yn teimlo fel mae'n fraint ofnadwy ni cael
officially bod yn rhan o'r teulu yma a just, da ni'n edrych allan amdano chi, gefnogi ni i fod yn village ni mwyn bod ni'n gallu helpu bysgota pobl. So gael wahodd Cynan a Cym, a Siwan allan os da chi isio. So mae yna jyst chydig o gwestiynau ffurfiol i ofyn iddyn nhw. A wedyn ar ôl fi wneud hynny, fi gynnau gwestiwn i chi sydd yma. A wedyn, os oes chydig o ffrindiau eisiau dod ymlaen wedyn i arddodi dwylo wrth i ni weddio drostyn nhw. Dwi heb ofyn i neb ymlaen llaw, felly please take the initiative a rhywun i ddod. So, Cynan a Cym, ydych chi wrth ddod wyneb yn wyneb efo perffeithrwydd Duw, hefyd yn dod wyneb yn wyneb efo'ch angen ac yn cyffesu eich pechodau ac yn sori. Ydych chi felly wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar eich bywyd a derbyn y maddeuant sydd ar gael i chi am ddim drwy gariad Iesu? Ydych chi felly yn nerth yr ysbryd glân yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist? Amen. Nawr mae bedydd yn arwydd cyhoeddus o ffydd rhywun yn Iesu Grist. Ond mae e hefyd yn ymrwymiad yn arwydd o ymrwymiad rhywun at bobl Iesu Grist, sef yr eglwys teulu'r ffydd. Felly, mae yna gwestiwn penodol ynglyn â hynna i chi. Ydych chi yn cyfamodi efo ni yn yr eglwys hon i gyflawni eich dyletswyddau fel aelod ac yn addo dwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithredu Iesu Grist? Gret. Wel, ffrindiau, ar ôl clywed i stori nhw ar hyn maen nhw newydd gyffesu o'ch blaen chi. Ydych chi yn fodlon fel arwydd o'ch parodrwydd i dderbyn nhw'n aelodau o'r eglwys hon i godi ar eich traed? O leia chi sy'n aelodau yma'n Caersalem. Iawn. Wel, gyfeillion, ydych chi'n fodlon ymrwymo i weddio dros yn ffrindiau a'i meithrin yn y ffydd fel disgyblion i Iesu Grist? Gret. Gai ofyn i bawb godi ar ei traed, a gai hefyd wahodd unrhyw ffrindiau i Cynan a Cym sy'n eisiau dod mlaen i arddodi dwylo wrth i ni weddio drostyn nhw. Come on, rhywun. Neu teulu rhywun. Na ni, okay. Wel, o arglwydd, da ni yn diolch i ti am yr hyn i ni wedi clywed bore yma. I ni'n diolch i ti am dy ffyddlondeb di. I ni'n diolch o Dduw, Dad, am yr hyn oedd Cynan yn rhannu, am y ffordd gath ei fagu yn sŵn y stori am Iesu, yn yr eglwys efo'i rieni. O Dduw, Dad, da ni yn diolch i ti am ddylanwad teulu a ffrindiau ar y ddau ohonyn nhw dros y blynyddoedd. Pobl sydd wedi sôn am Iesu a dangos Iesu hefyd yn y ffordd oedden nhw yn byw. I ni diolch o Dduw, Dad, bod nhw wedi ymateb i'r newyddion da yma. Bod nhw wedi penderfynu bod yn ddisgyblion i ti. Bod nhw wedi clywed y lais ac wedi ymateb. O Dduw, Dad, da ni'n diolch nid yn unig am eu ffydd nhw yn Iesu, ond i cariad nhw tuag at bobl hefyd o Dduw, Dad. Da ni'n diolch am gariad Cynan a Cym tuag at bobl Caernarfon. Da ni'n diolch am eu cariad nhw tuag at i ffrindiau nhw, o Dduw, Dad, yma yn yr eglwys a tu hwnt, o Dduw, Dad. Ac i ni yn gofyn i ti lenwi nhw o'r newydd gyda dysbryd glân, a bydde di'n defnyddio nhw yn y blynyddoedd sydd i ddod i ddangos cariad Iesu i bawb sydd o'i cwmpas nhw. Felly, Cynan a Cym, bydde di'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych. Bydde di'r arglwydd edrych arnoch a rhoi heddwch i chi.
Amen. Amen. So, gewch chi eistedd lawr. So, da ni mynd i symud ymlaen nawr i fedyddio cynnan. A jyst chydig o bethau ymarferol cyn bod ni'n gwneud hynny. Ar ôl i cynnan a fydd ddod allan o'r dŵr, bydd Dave yn dod ymlaen i weddio dros cynnan. Ac allai jyst gofyn i chi, os i chi eisiau shufflo rownd bach er mwyn gweld y bedydd, iawn. Ond dau nodyn, watchwch bod y plant ddim yn syrthio mewn i'r dŵr. Ac yn ail beth, byddwch yn sensif i'r ffaith bod gyda ni rhai aelodau a teulu a ffrindiau'n gwylio o adre, felly peidiwch blocio'r camera, iawn? So mae'r camera fyna, so peidiwch sefyll o flaen y camera, i wneud siŵr bod y teulu sy'n gwylio o adre yn gallu gweld beth sy'n digwydd. Iawn. A wedyn, ar ôl i cynnan a fi fynd allan i sychu, fydd y band yn harwen i mewn addoliad pellach. Reit, fi gofio tynnu'r ffôn allan ym mhoced nawr. Wel, ar sail broffes o ffydd yn Iesu Grist, mae'n rhaid cael bedyddio cynnan yn enw y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Sanct. Thank you, Jesus, for Canaan. What an awesome moment. Lord, we thank you for this moment in Canaan's life. And we just agree with what Rhys said, Lord. We know that you qualify the called, Lord. You don't just call the qualified, you qualify the called. We believe this is a moment for Canaan when he is going to step forward into all that you have for him, Lord. We pray that, Lord, like Canaan was saying, that he would get to know you more through this moment and from these moments on, Lord, as he walks with you, that he would get to know you more, that the eyes of his heart would be opened to your love, to your goodness, to your greatness in his life. Lord, that you would anoint the work of his hands, Lord, that you would anoint all that he does, Lord, that you would bless him and keep him, and Lord, that he would be the man that you've called him to be, just as Peter and the disciples were, in Jesus' name. Amen. Grêt, gadewch i ni godi, a da ni am addoli. Yn y twll, Heb o leini a heb obaith oeddem ni, nes y rhedais di o'r nefoedd a trigaredd yn dywyr. cyfrannu gyfraith A'r proffwydi at yr wyrydd daeth y gair, dod o orsedd y gogoniant, lawr I gyrryd oedd yn llwch. Clodir tada, clodir mam, clodir ysbryd dri yn un, ddiw gogoniant, sgwennu'r ddyn, yw'r brenhin oedd clodi ti am byth. Dangos teud na sydd yn dyfod a
chymod i'r rhai sy'n holl, ac I adfer creadigaeth fe wynebais di y gros, ac ar awr dy broffedigaeth gwelais di'r ochr draw, ac all dyma gwaredigaeth Iesu'n marwais rosom ni. Clod i'r tada, clod i'r mab, clod i'r ysbryd dri'r ni, Duw gogoniant sblennydd ddyn, yw'r brenhin oedd clod I ti am bydd. Ar y bore pan y codais roedd y nef yn dal ei wynt, nes i'r garreg gael ei threiglo, concrwyd angau gan yr oen, gan gyfodin meir o'i beddau ar ynghylion yn onsyn, a phobennau daddau ddato wedi adfer yn y tad. Clod i'r tada, clod i'r mab, clod i'r ysbryd dri'n un, Dduw gogoniant sblennydd ddyn, yw'r brenhin oedd clod I ti am bydd. fe anwyd Eglwys Crist gyda fflam yr ysbryd glân, a gwirionedd hen efengyl ddim yn ildio nac yn wan, trwy ei waed a drwy ei enw yn ei ryddid rwyf yn rhydd, achos cariad Iesu Grist a mae'n hwn o fod I. Clod i'r tada, clod i'r mab, clod i'r ysbryd dri'n un, Dduw gogoniant sblennydd ddyn, yw'r brenhin oedd clod I ti am bydd. Clod i'r tada, clod i'r mab, clod i'r ysbryd dri'n un, Dduw gogoniant sblennydd ddyn, yw'r brenhin oedd clod I ti am bydd. Chwiliais drwy'r byd, doedd dim yn bodloni, canmoliaeth di trysorau'r byd, mae'r cwbl mor wan, yna cyffyrddais fi. Iachau yn hlwyfau dyddion, rhoi gobaith a chan, rhwng halon a'r ddan, drwy ddariad di. O does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti, a glwy ddim byd, ddim byd sy'n well nag wyt ti.
ni ddim ond. Dangos fy ngwendid, a methiannau I gyd, a weli yn glir, a ti'n talu mi'n ffrir. Achos Duw y mynyddoedd, ydy Duw y dothronoi. Does ddim un man all I garedd a gras, ond cadw yn saff. Does ddim byd sy'n well nag wyt ti, a does ddim byd sy'n well nag wyt ti ar blwydd. Ddim byd, ddim byd sy'n well nag wyt ti. A does ddim byd, a does ddim byd sy'n well nag wyt ti, a does ddim byd sy'n well nag wyt ti ar blwydd. Ddim byd sy'n well nag wyt ti. Ti'n troi ngalar yn dawnsio, ti'n troi mol yn llellidw, ti'n troi gwylydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erddi, ti'n troi esgyrn yn fyddin, ti'n troi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erddi, ti'n troi esgyrn yn fyddin, ti'n troi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Achos does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar glwydd. Ddim byd, ddim byd sy'n well nag wyt ti. Na does ddim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar glwydd. Ddim byd, ddim byd sy'n well nag wyt ti. Bydd garaf io'r Dydd gareth byth yn methu trwy nyddiau o rwy ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro nes i'r rhoi fy mhen I lawr, fe gana fi am ddaion I fyny. A hyd oes ti sydd yn ffyddlon, a hyd fo oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gen I fi, fe gana fi am ddaion I fynyw. Caraf dy lais wedi arwain drwy y fflamau ar dywyll nos, rwy'n dy nesaf ata fi. Wedi adnabod Ti fel tad,
Adnabod ti fel ffrind rwyf wedi byw, hynaion ni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gen I fi, fe gan a fi, am ddaion ni fy niw. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy'n yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy'n yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaion ni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, a hyd fy oes fe fi os mor dda, phob un anadl sydd gen I fi, fe gan a fi, am ddaion ni fy niw. Wel, Dduw Dad, I ni yn diolch I ti am dy gariad eto. I ni'n diolch am yr amlygiad o dy gariad yn Iesu Grist yn prynu ni I ti dy hun. A ni'n diolch a llawenhau bod hwn yn wirionedd mae pobl wedi ymateb iddo fe trwy hanes. A ni'n diolch fod yr un efengil yn newid bywydau heddiw yn ein dydd ni. Felly, Dduw Dad, helpa ni gyd gerdded gweddill yr wythnos yma efo ti. Amen.